Be oedd gen ti o ran gweledigaeth hefo'r dylunio, y lliwiau, y dodrefn? Wel, gan mod i wedi bod yn byw mewn tŷ eitha tywyll tan rwan, o' 'na ola bendigedig fan hyn, a dwi yn licio'r steil Sgandinafaidd, felly o'n i isio mynd am wyn a pren, achos mae 'na gymaint o stwff lliwgar, o'n i'n gwybod sa'r lliwiau yn jyst yn popio. Mae yna liwiau yma yn y textilia, falle, ond dwi hefyd di sylwi y splashback eitha llachar yma yna hefyd. O'n i'm isio tails yn cefn na. Pan welais i bod ti'n gallu creu'r splashbacks mae siwtio chdi, mae hwnna'n ddarn o gelf. Ond ti'n beth sy'n neis hefyd ydy, dwi'n gweld bod yna stwff yma, ond diolch yn teimlo'n ormod na chdi. Ti'n fatha... Ffiw! Ie, mae'n teimlo yn lan, a dwi'n licio hynna. Dwi'n licio medru gweld cymeriad, o dwi'n licio busnesu, a dwi yn hollol yn teimlo fatha bod fi'n gweld cymeriad. Ond diolch yn ormod. Be sy'n gweithio yma, dwi'n meddwl ydy, mae yna un stafell. Ti'n coginio yma, ti'n eistedd yma, ti'n mwynhau gwres o'r tân bach cute ofnadwy yna, teledu neu edrych allan ar yr olygfa, a ti hefyd yn gweithio yn y gornol. Dwi'm yn gorfod symud llawer eich. Na gweith, braf! Neis.